Chi htaꞈ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shu hk'aw lo chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ lo huˉ taˍ leh Laˇ hoꞈ paˍ hpehꞈ a ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ceˇ cawˬ ประธาน ve awˬ miˇ ma le ve awˬ viˉ ma Miˇ Kiˉ Laˆ Eˍ k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ piˇ laˇ ve pa taw, aˉ poꞈ chi ve htaꞈ veuꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ, hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pawˇ hkanˍ te laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chi ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh, naˍ paw htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh, nawˬ yaw laˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh shiˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve, tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ sheh yuˬ uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hpaˍ k'o, maˇ dawˇ cawˇ le. Kaˆ a laˇ k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve pa taw leh, chaw mawˇ hk'e ve laˇ, hk'e law k'o hk'e leh kaˆ ve maˇ dawˇ cawˇ. Haˉ nyi htaˇ kaꞈ, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo, lonˉ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ g'a ca k'awꞈ guiˇ leh, oˇ htaˇ teˇ geh uiˍ tawˆ la leh teˇ geh uiˍ taˆ la ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ haꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ mui a kuiˬ laˬ leh naꞈ uˉ ca te daꞈ la ve, yawˇ juˇ laˬ laˇ ve a nyi a nyi ve teˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ htuˇ ngehˆ htuˇ ngehˆ k'ai ve le. Hkui tcuhˉ k'awꞈ k'awꞈ hk'a te maˇ g'a piˇ ve, hkui tcuhˉ naˬ piˇ ve oˇ hk'e le. A nyi a le ngaˬ, awˬ chawˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh oˇ htaˇ k'o, heh puiˉ hk'aw ca te toˇ ve hk'aˬ ca te toˇ ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ mi gehˬ jaˇ le, caˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ k'awꞈ e leh yawˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve chi nyi a nyi ve awˬ hpu htoˇ yaꞈ k'aw juˇ ve kaꞈ chaw mawˇ ku hk'e le, k'awꞈ k'awꞈ te leh hkui htuˇ hkui htuˇ hpehꞈ ve law le. Aˬ ma te leh hk'e k'ai ve le. Hkui tcuhˉ naˬ ve ce shaˍ leuˉ leh mvuhˇ kaˆ laˇ k'o naˬ ve k'o, mvuhˇ maˇ kaˆ htaˇ k'o, hk'e naˉ naˉ awˬ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ kaˆ laˇ k'o tcuhˉ naˬ ve ce. Chi pa taw leh, awˬ tcuhˉ naˬ ve chaw hui teˇ g'uiˬ hk'e law k'o hk'e leh, chaw mawˇ hk'e law k'o kaˆ yaˇ maˇ dawˇ cawˇ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'e law k'o kaˆ yaˇ dawˇ cawˇ ve le. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'e le law k'o hk'e kaˆ yaˇ ha pa chi ve teˇ ha pa dawˇ cawˇ ve, ha lehˬ ve, hpehꞈ gaˇ ve. Awˬ vuiˬ maˇ cawˬ a paˍ k'o le, awˬ vuiˬ cawˬ a paˍ k'o dawˇ haˍ ve, awˬ vuiˬ maˇ cawˬ a paˍ k'o hk'e hpehꞈ gaˇ gaˬ gaˇ ve chi htaꞈ ma te leh Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ gaˇ ve, te gaˇ ve le. Yaˇ pa taw leh ha lehˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh awˬ vuiˬ cawˬ a paˍ k'o hk'e leh awˬ maˇ ha lehˬ ve chi awˬ hkeuꞈ ve. Chi pa taw leh, ha pa chi ve teˇ ha pa k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi ve teˇ ha pa k'o hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ ha pa chi hk'e le ve teˇ ha pa htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ paw la ve pawehˇ te a leh, yaꞈ nyi ha pa chi ve teˇ ha pa k'awꞈ g'aꞈ mi la ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ paw ve teˇ pawˆ k'awꞈ te ve le. Lawˇ kiˍ shaˍ hpuˆ ve awˬ hk'aw ve awˬ lawn htaꞈ hk'e le te k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ chi a nyi hk'awꞈ teˇ pawˆ paw a leh, g'awˬ uiˍ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ suh leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve hk'e le kaꞈ k'ai ve le. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Christmas maˇ te ve pa taw, yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ oˇ hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le, oˇ hk'e le k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ. Teˇ maˬ na nyi gaˇ ve chi awˬ, a nyi hk'awꞈ nawˬ ngaˬ hui Christmas te a leh cehˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi ve teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh peˬ pa la ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ hpehꞈ la ve, maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ hui awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Christmas pawehˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Te gaˇ jaˇ ve, shaˍ leuˉ leh Christmas ve awˬ ha hk'aˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ te gaˇ jaˇ ve Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, te muiˬ te jaw leh, awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw leh, chi hk'e te laˬ chehˇ ve pa taw leh, maˇ te a k'o teˇ ceuˬ k'ai ve le. Aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ hkawꞈ caˇ chehˇ a ve pa taw leh, maˇ hkawꞈ a k'o hk'e leh pehˆ chuˆ jaˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ hkui cawˬ tuˬ ve te ve hk'e ceh. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ caˇ keu a ve awˬ chiˇ awˬ oˇ ve nawˬ awˬ to a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ hkui cawˬ tuˬ ve ceh te ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Christmas te ve maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ paw la ve pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, te peuˬ a k'o hk'e ceh peuˬ e ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. A yiˉ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ taˇ te maˇ k'oˆ le te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkui hpehꞈ tuˬ ve aꞈ ceh, awˬ liˇ cawˬ ve aꞈ ceh, te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e law k'o, awˬ hkui cawˬ tuˬ ve aꞈ ceh maˇ hpehꞈ leh, awˬ liˇ ceh maˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh k'awꞈ ca nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 le. Liꞈ hpu maˇ hpeuꞈ kaꞈ tawˇ g'aw g'a jaˇ cawˇ ve. Liꞈ hpu chi ve teˇ maˬ kaꞈ tawˇ g'aw maˇ g'a sheˍ ve law k'o lehˬ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ca te g'uˇ g'a g'awˆ g'a ve naˍ maˇ shiˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a, maˇ na g'a maˇ tawˇ g'a sheˍ ve law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e ca te g'a ve naˍ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve le. Choˬ kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca paw la ve le. Ngaˬ ngaˬ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ca paw la tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ hkui teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ Christmas Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te tcuh laˇ tuˬ loˍ ve le. Yeˍsuˆ laˬ gaˇ jaˇ leh laˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ ca guiˇ la ve laˇ. Maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ ca hpfuhˆ k'awꞈ e nyi sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tiˉ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu ca k'awꞈ hpehˇ peuˬ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ. Vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ ca beˬ leh, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve Iˉsaˍ caˇ tcuh ve pa taw, nawˬ teˇ co e ma nawˬ ve awˬ to, nawˬ ve k'ehˬ pfuhˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a g'awˬ sheh toˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ, canˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve hkui mehˍ cuˇ htaꞈ htawˆ leh, htawˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve hkui mehˍ cuˇ lehˬ, nawˬ oˉ k'oˍ htaꞈ htiˍ cehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve le. G'uiˬsha haꞈ leh hpanˍ ve chaw yaˇ chi awˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve Iˉsaˍ caˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, Christmas pawehˇ te ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ piˇ leuˉ co-e htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve te-a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve te-a ve chaw yaˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a paw la ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh ha lehˬ jaˇ le, Yeˍsuˆ paw la ve ngaˬ hui chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui awˬ ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ paw la ve pa taw leh, Yeˍsuˆ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve lehˬ, ha lehˬ ve meh, Yeˍsuˆ lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve le. Hkeˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw Yeˍsuˆ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve k'oˆ ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ g'a hkanˍ suh sheˍ htaˇ, yawˇ ve kuiˬ tawˆ ve yaꞈ la ve oˇ ve kaꞈ suhˍ hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve le. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ k'oˆ laˇ law k'o, chi hk'e te leh chi hk'e ceh ceh ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ laˇ ve k'o, teuꞈ jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve ce le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ, maˇ hpfuhˇ gaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ leh meuˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh teuꞈ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chi taw taw miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpehꞈ la tuˬ ve chaw, a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Oˇ awˬ shu naˬ chehˇ kuiˬ loꞈ e leh, nawˬ kaꞈ maˇ naˬ naˬ, oˇ awˬ shu naˬ chehˇ kuiˬ loꞈ e leh oˇ ca te toˇ a k'oˆ leh, a naˬ lonˉ geh tuˬ ve te k'oˆ laˇ law, a shu teˇ g'aˇ cawˬ leh te gaˇ ve, chaw maˇ te gaˇ ve le k'ehꞈ k'oˆ laˇ k'o, k'ehꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ k'awꞈ na dawˆ la sheˍ. Ngaˬ suh tcuh gaˇ laˇ k'oˆ laˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ e leh ca suh, suh kaꞈ ธรรมดา ธรรมดา suh ve mehˆ ca tuꞈ hkanˍ leh awˬ mvuhˇ niˇ muiˬ suh tehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ ka tiꞈ chi hk'e cawˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la ve chaw ha lehˬ tuˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ dawˇ ha tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, mawˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ laˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve, chi ve hpaˇ lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ca tuꞈ hkanˍ la tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve, paw la ve, chi htaꞈ pa taw leh chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo Christmas pawehˇ ngaˬ hui te chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas pawehˇ te ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ca tuꞈ hkanˍ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ca dawˇ haˍ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ tuˬ awˬ pon ca suh la ve, chi hk'e tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Christmas te awˬ lawn k'o, ngaˬ hui meh Yeˍsuˆ paw la awˬ lawn tehꞈ dawˇ laˇ k'o, awˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon htaꞈ pa taw leh law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ pa taw leh Yeˍsuˆ yaꞈ la ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ kaꞈ jawˬ cawˇ ve Christmas gaˬ ve k'oˆ laˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi htaˇ tuˬ yaꞈ piˇ sheˍ le. Kanˉ te k'ai leh, aˬ htoꞈ ma ca te k'ai leh, maˇ dawˇ nawˇ e leh leuˇ ve k'o yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Christmas ha pa gaˬ laˇ k'o, bon yaˇ kaꞈ maˇ bon yaˇ kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ heˆ maˇ heˆ kaꞈ, hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ ca nyi nyi le. Christmas cehˬ te ve awˬ kiˇ shawˍ ve liꞈ hkawˇ hpaw ve kaꞈ Christmas ve liꞈ hkawˇ tiˉ hpaw ve, shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ hpaw laˇ ve chi ve tiˉ hpaw ve awˬ lawn k'o, chi ve teˇ ha pa chi chi hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e k'ai ve yaꞈ piˇ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh Christmas ve liꞈ hkawˇ kaˇ leh Christmas ve ha pa gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ yaꞈ la ve law, ca yuˬ baˬ la laˇ ve law vaˬ tehꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ nawˇ guiˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve, Yeˍsuˆ bon lawˬ ve teˇ htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh yuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yawˇ bon lawˬ ve teˇ htaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yawˇ kaꞈ le, hpehꞈ bawˬ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw le, maˇ hkanˍ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve pa taw leh le, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ hkanˍ yuˬ ve. Yeˍsuˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ pa taw leh, Yeˍsuˆ yawˇ g'a suh ve ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ pa taw leh, Yeˍsuˆ yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la ve law tehꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha pa ngaˬ huiˉ ma taˍ leh awˬ nu k'ai laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ loˆ a cawˇ ve chaw, ngaˬ caˉ leh venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te cawˇ law. Yeˍsuˆ chi taw taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve law. G'uiˬsha chi taw taw nyi ma g'a naˬ ve law. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo g'a htaꞈ keu ve, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ naˬ mvuhˇ naˬ taw e ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ guiˇ ve g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ ve leh Yeˍsuˆ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ, oˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, venˇbaˆ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw leh, chi hk'e ve law k'o ngaˬ hui Christmas pawehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh haꞈ yuˬ ve pawehˇ te awˬ lawn k'o, caˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ naˬ tuˬ ve, caˉ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ luˬ tuˬ ve, taˇ k'awꞈ te loˬ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw haˉ paˍ mehˆ kaꞈ nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, laꞈ sheh teˇ paˉ awˬ hk'e leh, yaˇ miˇ hehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tcuhˆ tiˍ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai a paˆ le. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw teˇ hpawˇ k'o chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ laꞈ sheh k'awꞈ tcuhˆ g'awˆ tiˍ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'ai a paˆ le. Ha lo hk'e teˇ k'ai k'o ngaˬ yaˇ miˇ haˉ hk'e le cheuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve le, nyiˇ g'aˇ kaꞈ peu naˬ uˉ te g'a leh hk'e te maˆ g'a ve hk'e te guiˇ g'a ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ laˇ. Nawˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ awˉ k'aꞈ hpehˇ leh tawˬ kawˇ heh ve caꞈ, tawˬ kawˇ heh te ve caꞈ caˇ leh, tawˬ kawˇ chi shehˍ k'oˆ leh, oˉ k'aꞈ shehˍ hpaˇ Laˇ hoˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, teˇ pawˆ teˇ tawˬ kawˇ a tuˬ dawˇ a te ve le. Hk'e te leh tawˬ kawˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, Yaˇ chawˇ, yaˇ chawˇ, chi hk'e taˇ te mehˍ le. Nawˬ chi hk'e te lehˬ nawˬ maˇ suh leh ngaˬ suh a ve mehˍ k'o, dawˆ daꞈ k'o hk'e le, a nyi nawˬ maˇ dawˆ daꞈ k'o nawˬ maˇ suh law k'o yawˇ suh k'o, yawˇ maˇ suh k'o nawˬ suh. Chi hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ ve tawˬ kawˇ ve. Hk'e k'oˆ leh yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˆ le. K'awꞈ mui leh k'awꞈ jeˬ daꞈ leh shehˍ ve. Nawˬ haꞈ jaˇ, nawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve yaˇ miˇ aˉ, nawˬ kaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve yaˇ miˇ aˉ, chi ve teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ sheh tiꞈ laˇ law k'o, a lo hk'e tiˉ k'ai k'o ngaˬ haꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw k'oˆ ve oˇ hpaˇ maˇ suh k'o nawˬ suh ve maˇ heˆ law k'o yaˇ miˇ chi suh ve yoˬ. A laˇ, nawˬ haꞈ jaˇ, nawˬ haꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve chehˇ ve chaw haˉ paˍ chi teˇ paˉ k'o nawˬ a sheh leh teˇ paˉ k'o yaˇ miˇ aˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ sheh laˇ ve chaw, yaꞈ nyi awˬ teˇ geh k'ai g'a tuˬ le laˇ, maˇ ca k'ai g'a taˍ vaˬ. Lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ peu teˇ g'aˇ maˇ suh k'o teˇ g'aˇ g'a suh, teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ k'o teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te, maˇ ca hpehꞈ chi hk'e le ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e k'awꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh k'o venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ ve, nyi ma k'o venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ ve, mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha-oˬ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma shiˍ law k'o hk'e leh venˇbaˆ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ chehˇ a ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ a ve, nyi ma shiˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ a ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'o shu a beuꞈ yaꞈ ve, shu a beuꞈ a ve, shu a cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve. Oˇ ve yoˬ laˇ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve, teˇ paˉ k'o teˇ g'aˇ g'awˆ tiꞈ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ k'oˆ leh laꞈ sheh teˇ paˉ k'o venˇbaˆ k'awꞈ yuˬ tiꞈ leh maˇ hpehˇ baˬ baˬ te chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ haꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ yaw leh yaw a ve pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ ve pa taw yawˇ yaꞈ la ve chaw yaˇ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve, ca hkanˍ suh la tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ca leh ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ k'awꞈ te k'ai chehˇ sheˍ law k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o ha lehˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o venˇbaˆ ponˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu chi taw taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ca hkanˍ yuˬ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nyi ma naˬ tuˬ ve chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'a yuˬ k'ai tuˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi taw taw haꞈ leh, nyi ma chi taw taw naˬ leh, le, shu hpaˍ maˇ ve shu taˍ nehˬ laˇ ve htaꞈ chi taw taw g'a hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ k'oˆ ve chi shu nawˬ htaꞈ hpaˍ maˇ laˇ ve htaꞈ ceh kaꞈ nawˬ hkanˍ g'a le laˇ Yeˍsuˆ awˬ pon. Shu nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ ceh kaꞈ nawˬ te g'a le laˇ Yeˍsuˆ awˬ pon. Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon te laˇ ve, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon yaꞈ la ve, a shu teˇ g'aˇ cawˬ leh chaw chehˇ ve le, chaw chi ma ma awˬ pon k'ai leh oˇ teˇ g'aˇ nawˬ ca hkanˍ suh. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw chi ma ma ve awˬ puˍ piˇ k'o a shu teˇ g'aˇ k'ai tuˬ le chaw, k'ai paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chaw yaˇ chi ma ma ve g'a ponˬ tuˬ awˬ pon k'ai k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ yaꞈ la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la ve, yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve venˇbaˆ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ ponˬ laˇ g'a tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a naˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, ca leh nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ ve chi ve htaꞈ hpehˇ baˬ loˬ k'oˆ gaˇ ve 21 hk'awꞈ awˬ hk'aw, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ laˬ ve awˬ hk'aw, 2021 hk'awꞈ ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ baˬ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ, Christmas te ve, Christmas pawehˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ muiˬ dawˇ tcuhˆ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ leh, Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, te muiˬ te jaw ve hk'e le ceh, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Christmas te peuˬ-a k'o, le, te maˇ hpehˇ kaꞈ, Christmas ha pa maˇ tawˆ-e sheˍ kaꞈ, venˇbaˆ k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o leh, a hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ jaˇ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ehˍ dawˇ hkanˇ, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw bon maˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Caˬ suhˉ caˇ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve k'oˆ ve, bon lawˬ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh bon lawˬ peuˬ-a, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ-a leh, hpehˇ leh k'awꞈ-e ve mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ k'awꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh k'awꞈ-e k'ai leh k'o, nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi hk'awꞈ nyi hk'aˆ k'aw jaw, hk'aˆ k'aw jaw hk'aˆ yaˇ hteˆ daꞈ ve jiꞈ mui duˬ te chehˇ law ceh dawˆ daꞈ ve, maˇ maˇ cawˇ daꞈ leh maˇ hawꞈ daꞈ leh maˇ shuˍ. Yaꞈ sheh htaˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te-a ve k'o, teˇ hkui teˇ meh meuˇ maˇ naˆ-e k'awꞈ yuˬ te chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh nawˉ mvuhˇ hk'awˇ duˬ jiꞈ mui duˬ dawˆ daꞈ hteˆ daꞈ chehˇ law k'o hk'aˆ hk'aw Bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve a ma bon cawˬ le k'oˆ ve k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ sheˍ law. Ngaˬ hui kaꞈ Christmas pawehˇ te ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ te ve k'oˆ leh, maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ, g'awˬ te leh a, yaꞈ hk'aˇ Christmas pawehˇ te maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve venˇbaˆ awˬ pon yaꞈ la ve chi ve ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ, maˇ dawˇ nyi, a yiˇ maˇ te leh, venˇbaˆ chi ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ tiˍ k'awꞈ k'uˉ tiˍ chehˇ sheˍ law k'o, Christmas pawehˇ te ve a ma bon cawˬ le k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ fawˆ mehˍ piˇ tuˬ k'awꞈ te gaˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Christmas pawehˇ te ve k'oˆ ve, Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, Christmas pawehˇ ha pa loꞈ la ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ, venˇbaˆ nyiˇ tiˍ ve awˬ hawˉ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ peuˬ ve chi htaꞈ taˇ k'awꞈ yuˬ tiˍ taˇ k'awꞈ yuˬ teh leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Nyi pawˆ teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh k'awꞈ hkanˍ suh tcuh tuˬ ve taˇ te. Nyi pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma na tuˬ ve taˇ k'awꞈ te piˇ loˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon yawˇ chi taw taw hkanˍ yuˬ laˇ-oˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehˇ tehˬ taˉ loˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le.